babwatanse asenka ya Nyagosira John Nyagarama oyore ngo mugavana mutangani bwe county ya Nyamira maiga y'abantu gusagana obutuko bwa igoro hase bono babategerete igati abande chingoma ekerobo igo abande banyate ko bakobekwa byara korengana na Isaya Nyagarama oyore mu muroya nigo bona goteba ngere nigo aikiraneta asenke yo koena na esiko gochiase tatu ekero gusagana uko kwanyate ko gokoenekiwa asensemo yaye umurugi Onyagarama nigo bono Naomi Nyagarama nigo agoteba nga ekagambero nigo kiarweto gochika nga obwaga chibonde bwensi mbogendera ase enka y'omugavana oyo Murikito Stephen Nyariki namange korengana na Isaya Nyagarama oyoro mwana Onyagosira mugavana omutangani John Obiero Nyagarama nigo hachete igoro korwa asense ya maiko oikasenga yomogaka oyu asenetiwa asakweranga tarengo ekerare kweniwa asekorende yabete omoichano nga angesaina ya botuko nigo abantu wetane 50 ababogoreti chibeti nabo igo chibawacho babiterereti go geita goika ase nyomba y'omugavana oyo mokoro ase babasaganete. My name is Isaiah Nyaporo Nyagarama, meaning Kizana Nyagarama. I was not around for a long time. I've been in States for 20 years, so I just came back. I couldn't travel during the funeral when I lost my dad. So I just came back from the US like 2 weeks ago. Nikakuja kuona kwenye mzee amezikwa. So I was here yesterday with few of my uncles. We put some flowers. We finished, we were chilling outside my daddy's house. And then some goons came last night. Hao majamaa walikuja wamebeba mapanga. So they came in here, they went. I think somebody knew how the house is because it seems like no one lives around here. So walienda wakachukua kuni, wakawasha moto kwa barabara. Na wakachukua chakula yenye tulikuwa nayo, wakaenda wakapika, wakakaa kwa barabara. Then we had to call the police, they had to come and pick them up. Marieta Ngoro Robinson Mariga Masita. Tuarwete Nairobi, twarengena nkoyane, ukuru kwa Isaya Nyaporo Nyagarama. Twarengena Momanyi, onjali na inchi. Togacha, tukabugori chisokoro jiane, omurwa mwaka Nyagarama no barenga. Kosimo mongwana Isaya Nyaporo. Yaspine agoe. Robinson Mariga Masita oyo mobo ulionyorte chingo machintindi asamoko nigakweranga na kibo cheretu ase nyumba y'omugavana oyo mutangani Nyamira Nyagosira John Nyagarama ase haereire muna bamuocherete na kumwaka chiba wacho chokoboko goika koremara. Arafu Isaya agauto morero moroja aliegetikeri agatebanga kitako koraki tako genda tigari romuso mwabo arafu chinza chikaika chinsa chiarenge chinsa inye nigitaika 20 alitewe itake kabuganga karakara twarenga abantu batano kare kiabugete abantu bagacha bange abantu no barenga abantu 50 narinatebete bangwana twarenga na barwengo ya Isaya na bangwana barengo kabatebiyaya togo tamango itutore tiga twasomoje twaigorete na anko Momanyi kara tuaso eterende jabona muna nare koso mondo na babwate mioro chichu chibagwacho mongwa na rondo tete bagwacho kara bamugeregete bono nare konyara kore kurende tukasiye ko murango tugesikerera alafu naliba abaskari wajete na Momanyi bakanyara goikera bangwana barenga bakababwata kono mambina linaigunga yaya injiro kaboko kore naje mugo tan kwasinya nagenda Nyamira rifaro. Yeah, some few people were injured. Their arms, they just came from the hospital. I hope they are okay. Aseri berera iriagendere koba igoro yengusanano igoro y'ubagibwe nibo y'omugabano mutangani Nyamira nigekerekyo mu muro y'u Isaya Nyagarama akwandreteneni nakoraga bokongu egekore ikyo wasagana nyomba y'omugabana eyo iresiko. What happened? I was so scared how things going on here. I don't know where people get the courage to do stuff like that. That's not your home. It's late at night.
koreng'ana n'omusubati omotang'ani bw'omugabana John Nyagarama asa Marieta Naomi Nyagarama kaokwana n'esimi gukorwa ase ense ya maiko nigekere ekiobo igo akwaneire engwane iyo nagoteba ng'a eng'usanano iyo egenderete yenibo nigo yagayanetwe gwetera ekoti ase korenda atebire ng'anere buya omochio omotang'ani ogendere kubeka esiko na gotiga kung'usanana igoro yenibo Marieta nengorogwa Naomi Ikonge Nyagarama omong'ina wa omugabana omokoro John Obiero Nyagarama koria eko yetato bajiete inyaroka ya Nyagarama ekoroku Maria aganda gatangora bwana agasoime bakangire koti nanaira ama ebintu bya tatu mwa Nyagarama ekoti ekagamba eruling naire abasakia munye bwategago eruling ekadegateba genda onye mubwate obokongwa amaremo genda mukore gento gikoro succession timatina succession ekoro kweke gushiri eruling inero korwe koti mbare kogende koti batebye eruling yakorere bobe ne naire onye naire amaremo ise erichi kondio ichi kondiro njo so mongira wo Nyagarama nje mugaise abana abo oyuno mugakone gesa umugabana umotang'ani onyamira omosike John Nyagarama oyuraire mega yane aso boino boiga nigo riberera ritindi riabere rikobekwa hanene mono kobwatekana no kubagana kwenibo kurwa somo John Nyagarama oyogotoka ase ensemo ya Tente ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde no